348, 348. Tsali khu 352. 352. Calikhu 205, Calikhu 205. Kenei se Jihova lie chülie, kelie di puo mhodzü nu vorlie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di, Niepuu rüsuo kevor pete kelushüya mu online nunu rei keze Niepuu rüsuo keba pete kelushüyawe. Tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor. Baza kese Eli Sevinuo Tsikhanuo, tsali krüta Eno Jisekretuo Khruomo, mechü tsali khu 183, tsali khu 183, puotei pie tsali krütanie tsüshütuo. A kezha chülie kevi ze chüketuo le hie, zhiecha se vorkelie pfhe ba hie. N mhatho n khie n pu kebako chü mhailie, no rei n kitsa zie khruohilie, no rei n kitsa zie khruohilie, no rei n kitsa zie khruohilie. Niekromia rüzhütuo di jütemia pie pfhülie, no rei n kitsa zie khruohilie. N khie ki thedzü kezeko dzü va pezielie, n nou to puo cha khachüwa hie. Mia kekra bu u neilie zo zo shierei zielie, no rei n kitsa zie khruohilie, no rei n kitsa zie khruohilie, no rei n kitsa zie khruohilie. Niekromia rüzhütuo di jütemia pie pfhülie, no rei n kitsa zie khruohilie. N themia ketsa n ra zorei va pezie zhü, Jisu bu n geinu zie khruohilie. No kerhei prünie khrüta za pie mia tsülie vi, no rei n kitsa zie khruohilie, no rei n kitsa zie khruohilie, no rei n kitsa zie khruohilie. Niekromia rüzhütuo di jütemia pie pfhülie, no rei n kitsa zie khruohilie. Zhapu die bu kesia so di zhapu tei selietuo. Kethodie kephrü Eli Lielievinuo Kesiezie, Ketholeshü Keweu nu, Enoli Khriezokho Tsikha, Ketholeshü Kesau nu, kechakechü Eno Viparlhou Kesiezie, Krüde Kehou Keseu, Miakrapfü Eli Neitsizonuo Liezietsu mu puo zeko, kesia so di zhapu tei selie vi. Pethakeshüu thuthe 9, khusokhu 9 nunu 12. Pethakeshü thuthe 9, khusokhu 9 nunu 12, puo tsügei tsayieu, mha kehoupuo phie rei lhoukelie. Niekiu khro n kelhou teisozha kemethuo tsü pete nu puoe khapie n ketsü, n kimia no puo khrieyakezhapfü ze n neilie. Kekreilamonyü kelhou hau nu, tsiu no niekiu khro mhachü mhaliekecü nu süu n ya zo. N dzie mha kehoupuorei chüketuo ngulie ro, süu n kekuo se chüliecie. Kekreilamonyü no vo kezhü Sheol nu mhatho morei mharhü kecü, morei kesikele, morei mhasi ba mo. Ae ngukecü niekiu khro ta kehuokecü kemephrümia vie, morei terhüe kekuomia vie, morei niekhrüdae mhakesimia la, morei kenie kemeciemia la, morei u neikecüe mhachü kesimia la imo. Derei puoteiu mu chüliekeviu uko pete ki gei vorya, vor phreya. Miapuorei kepeka vorketuo tei pulie kenjü. Khuoe u zho kesuo jail nunu bolieyakezha tuoi, mu perae ciephrie nunu malieyakezha tuoi, themia rei ketsopfü u gei mhai vorketuo tei siya mo tsüketso. Efesako thuthe 3, khusokhu 7 nunu 13. Efesako thuthe 3, khusokhu 7 nunu U dieliekevi lietho mia puo chükelie hau, puo kekuo se chüshükecü zo. Kemesako donu kecüthou zorei, ngukemezhie hau khapie a tsü di, a bu dieliekeviu pie Juda kemoko ki, si vo tsoliekelho Khrista kinyiko dze pu. Mu themia pete bu mha pete chükeshüu, Ukepenuopfü thiedzü teicie kekra kevie pie ketuo die kesü, kedipuo shi tsü siliekevi chüshüketuo la. Sidi teigei ketuo kezhako mu kekuoko bu, kehou geinu Ukepenuopfü mhasi, puo rhei kekreikecü nieko silieketuo la. Puoe kechachie ketuo puo mharhü hau, u Niepuu Khrista Jisu geinu chü tseishü. Puo geinu we thepfu di Ukepenuopfü ki volie vite, mu puo kepele geinu thepfulie vite. Süla a nie bu, a nieko la kemezhie ketuo hau lepie nie jükuta hie nuya, süko nieko zayie la zo. Uko keze kenourhei rheilie Kepenuopfü ki uko mezhie melotuo. Hieko chü hieko rhei sü, mu hieko rügu rükhie seketuo kekhrietho, kemesa kerhei a Puo a Jihova. Teisozha kesa puotei bavüdo puo ma kere hau la, hieko kethezie kepezie pie n tsüyawe. Niepuu, no hieko miapuo puo kecü khrie hieko ngumezhie, sümotuo liro hieko supuo, hieko kevi kekuo geinu tsiedo vor di mhodzü nu ba di n tshelie vi mu, n thezielie vi mu, n rüsuolie vi mu. No hieko kekhrie la zo le. No hieko ngukemezhie la zo le. Hieko bu n kekhrie hakoha rükra, le pezha pesüshü di, hieko bu hieko kelhou pete, hieko melou pete, hieko ruopfü pete se di, n tsheshüliecie, n thezieliecie. N kekhrie ketse kevi ngukemezhie la, kelhou kerheiro haca thede puo, rügu rükhie khruohi pekrü kela se tuo di hieko bu tsiedo ler di n ki pfhükhro n mhodzü nu ba di, Niepuu n rüsuo, n thezie zhükecüko nu, no japie n nuonuoko tsüshü. Hieko rüchü kesa lashü di hieko bu puotei hanunu rei, hieko pfhü kesa, hieko kesa la pie n tsü lakelie tei chücie. Niepuu, hieko teisozha hau ha, hie ABCC kitsatie nu, Niepuu mission duoba do hauha pemvü di hieko keze di n rüsuo zhüwe. No hieko donu balie di japie hieko tsüshü mu hieko rüchüshücie. Niepuu, hieko teisozha hau ha n rüsuokezha hau ze di, thiedzü a Niepuu Jisu no kijü hanu vorkecü teiki, no kijü ngumezhieta, kijü khrie di, kijü, Niepuu, puo kemerü jü, puo kepetha jü, puo kekhruohi jü di, zi boi mu u jü kezi chüketuo tei nu, no kijü hanu ha vor di themiako kechükenyü thuo u chüpfü, Terhuo kesuo bu u kebi zetuo. No themiako ngushü, kijü ngushü di, no nu mezhieta di, rüna kezhako nu rei vo, sotsü sonuoko nu rei vo di, themia kechü kenyüko rei pete chü keshürho chü kemeneshü. Terhuo kesuo bu kebi zeketuoko rei süphrashü, terhuo kesuoko rei huowa. Mu no teigei kedi dze rei pie themia nuonuoko tsüshü di themiako bu, Niepuu chü mo nu rei, ruopfü nu rei mu kechachie kerhei rei n ki nu ngulie di, u neiketa, n tsheketa, n zhapu chüketa, hieko n mhatho süko sü rükrashü di hieko n tshe n thezie bawe. Niepuu no kijü ngushü di themiako ngumezhiete. Themiako kepfhejüta, tekuoko yo tuota, u kepfhejü di tsüre di tuoketa kemhie di, no pushü di, n siedzemiako ki rei kijüe lieu pie, me pie, relie vi zhüte. Derei lie nu mhachüketuo themia tsa süla, lie Niepuu bu lie nu mhachüketuo themia ketse pekrashü nu kecü chalie nu di, no pukeshü kemhie, Niepuu hieko rei thie kijü hauha mehoshü liro, kijüe me pie relie vi zhütakecü, me kecü monyü me pie kre zhütakecü, cü di kijü dapfü zhütakecü, rekecü monyü pali, parilie rekecü, sikecü kelhou tha puo nu zhüte we. Niepuu no hieko ngumezhieshü, hieko var krashü di, no hieko rüguolie, hieko yalie di, hieko bu Niepuu thie kijü me pie relie vi zhüketa tia nu, hieko kehoupuo bu rei hieko za hieko mese nu, no puotei kevi pie hieko ketsü teiki, keshürho pie hieko tsükeshü teiki, hieko tuoliekevi teiki, puliekevi teiki, hieko bu hieko za keneimia chü phrelieketuo, hieko bu n lie nu n zhapu chüliekeshü chü phrelieketuo no theja pie n nuonuoko pete tsü mu khro phreshükelie chücie. Niepuu, thiedzü rei Sodom mu Gomora me pie vo di suo krecü zhüketa nunu, no n nupfhü nu yie nunu, teigei nu mi mu mi cie perüshü di hanu lhouketuo themia pete peka pejüwate. Thie kijü mehoshü liro, Sodom Gomora ki rei suokuokecü, rhukakecü, sikecü kelhou puo nu lhou bate we. Niepuu no kijü rei ngumezhieshü mu, hieko kejo rei va pie hieko tsüshü mu, no mha kesuo kemichie kepeka nunu, no kijü rei rüguo pezieshücie, hieko rei rüguo pezieshücie, no hieko rüguolie mo liro, hieko thie, Niepuu kijü nu mha kesuo kephouma kemeriekecü, kesuo süko thuo chüpfükecü, mha kesuo kephouma chükecü, u kerei kemo, michie kemo, menga kemo hako thie kemerie chü par di kijü penyütuo thate we. No hako nunu hieko rüguo mu, hieko bu sier di n za nunu hako perhie petsulieketuo kekuo kethepfu rei pie thie n kehou rei tsü mu khroshükelie chüliecie. Niepuu, no pukeshü kemhie di, n die nu pukeshü kemhie di, hieko bu tuo vo di n die pie, n die sikemoko, n dze sikemoko ki zhapu chüshüliecie. Kekreilamonyü n dze sikemoko, n pfhe rünyüshü mo liro, n die rünyüshü mo liro, uko kikemhie di pelelieta. Mu uko ki pushü mo liro, kikemhie di uko pelelieta. Thie hieko khie mhu, n pfhe sikemo, n dze n se sikemo, kelakelie chau sikemo, Jisu Khrista kekhrie dze sikemo, themia kekra hieko khie, hieko mhu chüpfüshü we. Hieko bu thie tuo pra di süko ki zhapu chüshülieketuo, hieko rhie chü, hieko teitso chü, hieko nunyü, hieko nu metsa sashülieketuo, no hieko rüchü kesashücie di hieko n ki chaya we. Niepuu no japie thie n kehou rei tsü di, hieko rei no ketsekeshü kemhie di, nieko tuo vo di kijü va la ketso dieliekeviu pie pushüliecie kecü medzi di, Niepuu hie kehou rei tuo pra di thechü kekreikecüko nu, hieko n lie kekreikecüko nu zhapu chüshü we. Hieko mhatho, hieko n lie nu mhachüzhükecüko ha, Niepuu no japie hieko mhathoko mho gei shücie. Sidi hieko lie hieko mhathoko nunu, Niepuu n pfhe n dze n die sikemoko ki hieko bu zapu chüshü di, süko bu rei kechachie kerhei pie uko vie chülieketuo, no japie hieko lie kekreikecüko nu zapu chükezhüko nu, hieko mhathoko mho gei shü mu, hieko nuonuoko tuo pra di n zapu chüzhükecüko, no uko kelhou uko mhatho ha se di n za chü kemeyiekelie chücie. Tsiedo Niepuu hieko n za nunu vor di, n rüsuo n tse n thezie keba kemhie di, Niepuu hieko rüsuo kekreikecü se n mhodzü nu n zapu chü voketuo peteko mho gei no n theja khashükelie chüliecie. N ketho kerhei dieko rei phrüpie hieko kezaliete. Tsüko geinu rei no hieko rüchü kesashü mu hieko khro sashükelie chüliecie. Tsaliko nu rei hieko n za tse n zapu n die chü zo votie. Hako geinu hieko rüchü kesashü mu japie hieko tsüshükelie chüliecie. N nuou n ketuo kezhaketuo, n ketho kerhei die se vor di hieko rüchü mu hieko chieshütuo, no n nuou geinu tsiedo n die hako pie hieko mia puo cü rüchü kesashü mu hieko khroshü di hieko bu theja kesa ngukelie tei chücie. Bavüdo hanu ha hieko ze balie mu hieko rüsuo pete therie nunu thela ketso hieko ze balie di, Niepuu no rei lielie mu japie hieko peteko rei tsücie. Hieko rhakelie, hieko kelakelie Jisu za se di kekhrie kemesa kerhei puo Jihova n ki mhako pete ngukemezhie kekhro kekhrie theja cha mu hie mezhie meloshüya we. Amen. Jisu vie we süku keyietuo, u kijü cha zu mu dzükezhako rei tsocie. Kijü pete Jisu vie pete puo rüsuotuo, chapfü chahü pete nu Jisu za pushülie. Kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dieliekevi hau silie. Jisu Khrista pie sielie, puo pfhe mo puo pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Kijü pete nu mu nuolhou peteko bu rei, Jisu zie u krülie kekrie la u kielie. Kijü pete Jisu vie u u nie ta hiecie. Jisu kuolie tuo zotuo, sünhie u nei pituo. Kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dieliekevi hau silie. Jisu Khrista pie sielie, puo pfhe la u pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Kijü penyü ketuo la tuo shülie nu tate. Dieliekevi za shülie mia ngukelie keki. Jisu za se tuo shülie, puo pfhe la u selie. Jisu la nu kekizie, mia pele kuolietuo. Kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dieliekevi hau silie. Jisu Khrista pie sielie, puo pfhe la u pielie. Kijü pete nu puo Mese nu, Niepuu zhapu chükeshü pete pezie. Tsie mechüu keze ketho die ketherü kephrü, Tsaliko 103 puo nunu 22. Tsaliko 103 puo nunu 22. Ukepenuopfü kekhrie. Jihova tshelie hare a ruopfü, mu a nou keba peteko puo za kemesau tshelie. Nie kejo kemu pete vapie nie tsüyakezhau, nie kechükenyü pete chü keshürho shüyakezhau. Mha keviko pie nie menguko chü tsishü di tsü tuoi nie khriesarü chü kesa lakeshüu. Puo puo chako Mosa bu silie, tsiu puo mhatho mhachüko Israel nuonuoko bu silie. Puo mia kerhei si balie lho, puo nuyie rei kechachie se ba zolie lho. Teiko kijüu ki kerükrie tuoi, puo preiyakezhamia gei puo kekhrie zha thorya. Mia puonuoe puo nuo ngumezhieyakezha tuoi, Jihovae puo preiyakezhako ngumezhieya. Themia sü puo teisozhako phichü nha puo mhie zowe. Lienu Niepuu puo tuoi puo lhou pevi shierya. Derei Jihova kekhrie we, puo preiyakezhamia gei kechachie nunu kechachie ketso baya, mu puo kemiatho rei uko nuonuo nuonuo gei baya. Jihovae teiko geinu puo kediba pesieliete, tsiu puo kedie peteko mho di ba. Jihova tsheliecie, nieko puo krodi peteko, nieko puo liethoko, puo nei chüyakezhako. Jihova tsheliecie, puo kedi rüvie chü peteko nu kediba bu, Jihova tsheliecie, hare a ruopfü. Mha se Niepuu tsütuo vorkebako kengulietatuo mu, tsiedo chalie chüshüketuoko deaconko. Mha kengulieta liro, Engineer Zakilatuo Yiese deacon bu se di Niepuu thezie shütuo. Peteko kenourhei ba di, a bu Kepenuopfü ki kekhro theja chalietuo mo. He, diepa sotho keba hieko kekhrietho Puo Jihova, no japie hieko mia puopuo kecü tsüshü. Tsiedo rei kevi kesorho khapie hie tsü di, hie bu nu vor n phi nu n rüsuo keba hako la n pezie we. No kevi kesorho khapie nu hie mia puopuo kecü tsüshü. Sidi hieko bu ler n phi nu n rüsuo, no japie hie ketsü, no kishükinyi phupie hie ketsü, hie bu nu tsiedo rei keduo puo seler di nu n za nu n za pu tsü we. Hakoha chü kemesalie, se di n kedi chü voketuo, zapuzayie chü voketuoko nu no n thuo se n medo kemhie chüliecie. Kishükinyi keduo puo pie n phi nu n kengushüte, Niepuu, no hako chü kemesalie di se n medo kemhie chüliecie. Hieko khashükecüko bu nu, hageinu tsa mereta monyü kishükinyi ngu pekralie di se n zapu chülieketuo, no kekuo khapie n mia puo kecü tsüshücie. A Niepuu Jihova, hie tsiedo mha keduo puo khashü zhü nu n bu jashü mu hieko pete bu nu n theja ngucie di Jisu Nazaret kekuotho za nu chaya we. Amen. Kehou nu kethupfü bu sier di kepesikecü teiu selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu peteko kelhou shüya we. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Neikievonuo Tsikha, mesa zha 30 nhie Niepuu dzie nu rülite. Süsie u kehou pede tsüphrü chükevor, late Zonuo Solo, Cierie zha 2 nhie Niepuu dzie nu rülite. Kecha nu thenu suokezhü kikruko va rükra bacie. Khedi die se parte mu kehoupuorei nieya pielie rei vi we. Krüde kehou kenieu kehouketuo la kekieleshü keyieshü bate, mu krüde tsüphrü pete bu puotei hau le ba di vor nu se kekhro lashüya. Teisozha Cierie zha 10 teicie 2024, puotei khise ba 10, thechü kehouki board room. Thie kijüu rübvü rübie pfükeba siro u seyieu nu rei kevü kebukecü kraphi baketa la, vorketuo zha kecha kehou zü Kepenuopfü ki kekhro chatuo, kehoupuorei vor kecha nu kekhoyacie di kieshüya. Puotei liro thevatie ba 5 la zotuo. Vorketuo Niepuu za du Dr. Rükovilie Sachü Pastor Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba mu sürho ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuocie, nieko pezie. Mia krapfhe Good Samaritan Committee Senior CEko bu ketse nu Niepuu zapu chüshütuo. Kepukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor, puo bu share di zhapu tei selietuo. Teicie 1997 cie, NBCC Kuski Centennial teicie 125 nyi nyi. Mu hateiu nu, Kepenuopfü u themia khriekecü kerükra kehou. Puotsayieu liro From Darkness to Light, kezei nunu kezie nu parkelie. Thenyi hauha nyi di nu Kepenuopfü u themia, u Nagamia, u seyie khriekecü rükra kesa mu Niepuu rüsuo zhapu chülie. Mia uko dze pukecü nu, Nagamia ha teicie thekria phichüliete kepele nu. Derei cierei mhara kropuo nu, themia kekra mhale nu haki ha tuo zo le idi nu leshü puo nu ngulie. From darkness to light. Kezei nunu kezie nu parlieketa nu le haki ha tuo zo le. Hakezie miamia thetsi votakecü mese tei puo nu, cierei kepele nu mia samia puo rhei nunu, süko mhale sü se di nu, razhüko tuo, kehouchieko nu tuo, morei Khrista kehou kepekrokecüko nu, tsie kinu mia samia puo mhie di nu, sidi pie uko tsayie chükecü, From darkness to light kecü tsayie hauha mhie di nu, tsayie se latuokecü tei rei nyilie, idi nu mia uko dze thupie keba leshü puo nu ngulie. Teicie thekria phichükelie hanu we siedzekecü, mu ketsekecü, pie u pethokecü mhathoko chütakecü, thetsimia puo mhie di nu mhachütakecü mese puo te. Hauha nu zokecü pie uko vi kehiephi, chü kehiephi volieta zo. Derei mha puo nu morei mha puo nu, mhara puo nu morei mhara puo nu, thetsi kezhü de thetsilie mokecü huo nyikecü la, mia bu uko ngu lakecü nu, 1997 teiki From Darkness to Light idi uko tsayie chükelie hauha, cierei, teicie 150 cie parkelie nu zo shierei, mhale hauha cielie re batakecü rhei puo ngu di mia uko dze pushü. Mia pete mo, kehou pete mo, derei mhakro puo nu we haidi nu, thiedzü mhie bataliekevi ngukecü la mia uko dze pukeshü nu hamhie. Siro themia kekra hauha cie parliete. Sidi dieliekevi hauha sikelie, dieliekeviu pie u vie chükelieu se di zhapu chü latuokecü, pie kekreimia puo chü penyi laketuo, petso laketuo, mu Kepenuopfü u kekie hauha si rünyülie di, pfhekholie di, themia kekra tuo parliete we. U kehou nu zo shierei uko mia kro puo, u zha vi rükrü bakecü uko süsü si. Tsie u kehou nu missionary chükebako liro hakoha. Langlokso nu Assam nu missionary chükeba Ningutso Letro mu puo kinumia Cleanly Born. Üsie unie nuonie sa di uko Niepuu zhapu chüzhü. Patso nu Noklak nu zhapu chükebako liro, Sedevinuo Sorhie, Zenisanuo Chielie, Neibizonuo Kehuo, Zhalietuo Sekhose, puo kinumia Keviwe Sekhose mu Thejangunuo Solo. Tezu Arunachal nu missionary chükeba Rüguovinuo Khezhie, Rüguotuonuo Sekhose, Kikruhienuo Linyü mu Vikelienuo Solo. Namsai Arunachal nu zhapu chükeba Vizovolie Khruomo puo kikru ze di zhapu chüzhü. Shan State Myanmar nu Reverend Pelhousehu Belho mu puo kikru zhapu chüzhü siro NCF Puducherry nu Kekuozelie Suokhrie Niepuu zhapu chüzhü. Hakoha rübei zo kemo, thenu kelhoumia local themia kro puo sa meza di u kehou we Niepuu zhapu mhatho hakoha chülie vorzhü. Puotei pete khre nu uko u missionary hakoha la cha, u kikru la cha baya mu kepele kru peziekecü se pesishü, vorketuo teiko nu rei uko la cha bacie. Siro mission mhatho hamhiekecü meza petakecüko nu, kehou we mission hudo idi pethokeshü hieko mia kro puo kepekro zhü. Hudo nu tsüphrü chüyakezhako rei peziekecü pushüya, mu kepelemiako bu hudo hauha la rei cha ba, siro kehou zhapu mhatho hako la chasa baciekecü se di kezashü. Ketholeshü phrükeshü nie, miapfü puo Pethakeshüu phrüshü, mu miapfü puo Efesako leshü nunu phrüshü. Pethakeshüu leshü hauha phrüshü liro, kejü nunu putuo liro puotei kevi ha themia ki vorya mu puotei kevi u ki vorkecü ki, sünu zhapu mhathoko chüliecie. Puotei puo vortie, chülie retakecü tei puo vortie, mu chülie reta liro sü, kaha kerhei theshü ba mota liro mhapuorei chülie lhote ru. Puotei kevi puo themia pete ki vorya zo, mu tsie vorkeba hau se di zhapu chüliecie kecü pie pethakecü ngulie. Efesako leshü mehoshü liro Paul dze pushü. Paul mhatho, Paul zhapu mhatho sü kekra ba, derei Efesako tsiedo phrükeshü hau nunu keputuo liro, Paul bu nu Juda kemoko, Gentilemiako ki zhapu chükecü puo pethokeshü hauha pushü. U zha u mese kekrei phre baya, mu Paul we puo pethokeshü kemeyie puo kezha puo liro, puo bu Gentilemiako ki zhapu chükecü, Juda kemoko ki zhapu chükecü hau pie puo mese puo zha chüshü. Hauha pie puo pethoshü. Mhakechüko thuthe 22, khuso 17 nunu 34, thuthe 22, Mhakechüko thuthe 21, khusokhu 17 nunu 34, thuthe 22, khusokhu 21 nunu 24, Mhakechüko thuthe 26, khuso 12 nunu 23 hakoha phrü vo liro, Paul we Gentilemia mu Judamia ha ketuota zo le Niepuu mhodzü nu, tsie we kawe kerheta zo le, tsie we Kepenuopfü kedi nu, Judamia rübei mo di Gentilemia rei sata zo le kecü hauha pu di zhapu chükecü ngulietuo. Mu zhapu chükecü la themiako puo pese lakecü, mu puotei hau nu zhapu die hakoha la rei puo bu kedie chü lakecü dze rei thupie ba. Vor di Efesako thuthe 3 khuso 1 nunu 13 haki ha phrükeliro bahurei ker di khuso 13-u nu, a zhapu chüketuo hakoha nieko dzevi la zo, nieko kevi la zo, nieko zayie la zo idi Paul we puo leshü nu sidi thushü. Kiüdi ga liro puo zhapu mhatho hakoha chükeshü geinu, mu puo kediemia puo chü bakecü, kediemia puo chüta zorei hakoha uko dzevi la zo, uko kevi la zo kecü süsü pu. Kekreilamonyü puoe zhapu mhatho hakoha chükeshü geinu, Kepenuopfü pie puo pesekeshüu, pie puo pethokeshüu chülie. Mu puo tuo ru hu di zhapu chülietuo rei, morei kediemia puo chü bata zotuo rei, hakoha geinu Kepenuopfü puo pethokeshü süko chülie ba zo. Mu hakoha pete Niepuu mharhü puo za zokecü, mu kepele kro bu nu, Gentileko bu nu zo shierei uko nu tha chüta mo di, hakoha Niepuu mharhü nu ta zhü zo le kecü süsü lelie di, uko dzevi la, uko zayie la, mu Kepenuopfü zayieu la, hadi pesieshü mu hamhie vorta zokecü Niepuu die hanu, Paul we thupie Efesako tsükecü nu hadi se di zhapu chüshü. Paul we leshü thupie Efesako tsükecü ki puo nou le kekrei puo ba sakecü liro, thie puo bu kelakelie, ngukemezhie hau pie puo vie chülie, mu pie puo vie chükelie rübei zo kemo, hauha pie puo mese rei chüta ho, chüte ho, pie puo responsibility puorei chüte ho kecü sü, kepele kro bu sürei silie nyü kecü la leshü hauha thushü. Mu puoe puo leshüko nu thukecüko nu liro, puo ngukemezhie nguliete mu ngukemezhieu se di zhapu chü, pie puo peseshüte mu süwe puo pethokeshü sü se di puo rhie chükezhü hau, nieko thuo methashücie, nieko thuo dodzüshücie, a pukeba hakoha ketho zo ho, mu chükeba hakoha ketho nunu chü ba zo ho, nieko thuo dodzüshücie, verify it. Nieko thuo dodzüshücie, ikecü rhei puo nunu sa di leshü hako ha thupie kepele kru tsükecü ngulie. Kethou sidi zhapu chükecü ha kepelemia puo kelhou nu mha kemeyie puo. Derei cietiu nu mehoshü liro, kethou si tuolie mota di nu zhapu chülayakezha kro puorei nyi. Mha kezhütho nu mhatsa se kepushünyü ba. Kethou si rheiwa di zhapu chütuoyakezha tsa se kepushütuo. Puo liro prosperity gospel idi puya. Prosperity gospel hauha liro puyakezha mu se di pethayakezha liro, Niepuu la mha kezha chüshücie siro mha kezha nieko ki vortuo. Niepuu la khashücie siro puo süde kezie pie nie tsülatuo idi se di zhapu chütuoyakezha themia kro puo nyi. Hakoha zhapu puotou mote. Luk thuthe 6 khuso 35 nu meho vo liro, Jisue pethakecü nu, khashücie, thepushücie, mha kevi puorei ngu lalieketuo merü mo di nu, ngu lalieketuo puo süsü ngu lalieketuo merü mo di khashücie, thepushücie idi nu, Luk thuthe 6 khuso 35 nu sü ngulie. Mhanu Niepuu zhapu kechü nu, tuo pakeshü nu tuo, khakeshü nu tuo, khakeshü la süde kenie, süde se, süde die ngulieya we tsüsie, missionaryko ha mha kenyithomia chü batatuo. Liethomia kenyithomia chü batatuo. Derei Niepuu u ki pukeshü, Niepuu zhapu chükecü nu kemezhiekecü rei se jütaya zo. Niepuu zhapu kecü nu jütso pfütaya zo. Khakeshü la süde kenie se ngu si zolieya mo. Derei kepelemia puoe kidi hau chüya ga liro, puoe ngukemezhieu siliete, kethou siliete. Sikecü la kijü nu kinyiko la mo di, teigei kedi siedze puo la mhatho hakoha chüya. Derei pukecü kemhie, pukeshü kemhie, prosperity gospel hauha liro, kijü nu kinyi se di thakie chü di nu themia chatha kekrü tuokecü tei nyi. Missionaryko, mia bu u pesekecü tei rei nyite, mia huo kesie kejü rei ze kesekewa tei rei nyite. Kha krakeshü la ngu kralietuo we liro, tuo vo pechakuo, petsekuo voketuo keshü la, Niepuu japie u tsü krashüya le, kijü nu theja ngu kralieya we liro, hakoha, tsie missionary kesie kejü ze keseketa, jütso pfütakecü, thachü mezhietakecü se jükelie, hakoha, zhapu hakoha ketherü tuo parte. Niepuu zhapu kechü nu, kijü nu, kelhou ki, kethou se pu ba rei mia u pesetaya zo. Kethou nu thalie zo shierei, huoki puo kemezhiekecü se jülieya zo. Prosperity gospel hauha themia chatha kekrüwakezha tei nyi, hakoha nu menuolie morosuo. Kekrei puo liro Gospel of Liberation idi pu. Mu hakoha se di zhapu chüyakezhau liro, Jisu Khrista kijü nu vorketuo merü keba teiki kemhie, dieliekevi hauha u süphrashütuo. U chünyüko nunu u süphrashütuo. Mia u pesekebako geinu u süphrashütuo ikecü, sorkari u pesü pemvü keba hako geinu u süphrashütuo kecü kemerü kepele se di nu zhapu chüya. Mu hauha rei ketijü zhapu puo, petha kekrükeba zhapu die puo te. Kekrei puo liro feminist gospel idi pu, thenumia thau se pezha phikecü, se kemeyie phikecü, mu thepfumia ze kekrei mokecü se di zhapu chükecü hanu ngulie. Uko puyakezhau liro, thenumia mu thepfumia kekrei mo, vo di u kekuo chüpu chüzie pfükecü kekuo hau zo kemo sie, u kemecietuo, u kemephrütuo, hako hanu thenumia mu thepfumia kekrei mo idi puya. Mu uko pu peto kuotayakezhau liro, mu kekrü partakezha hanu liro, thenumia mu thepfumia u tha kekrei partakecü hau liro, cultural kelhouzho geinu haue pesiewakecü zo. Mosie thenumia mu thepfumia kemhie zo, puo zo, ketu zo. Mu feminist gospel hau se di puyakezhamia kro puo la zokecü pie, pu peto mu pu pechü keyie za vo di nu hakecü puorei sa pu. Thenumia krüketa hanu zokecü we, Eve krüketa sü pu chü pulie mo, morei thenumia mia nupfü niepfü puo mu puo nupfu unie keperokecü hanu pu chü pulie zo mo, derei uko puyakezhau liro hamhiekecü puo nunu pu. Thenumia kekrüketa morei tecüketa hanu zokecü we, die ze chülie moketa morei u nupfunuo rhu moketa sü nunu mo le. Derei puoe puo nou zie nyi thortakecü la haikecü zo idi süse di pu. Puotsa, Eve bu bu tsühiekecü tsükeshü haue puo nupfu khriekecü la, puo nupfu dzevilekecü la, puoe puo nupfu bu nu rükrie zha sielie nyükecü la hauha tsükewa rhei puo nunu pushü. Thethelieketa puo lievi, morei ketijü zhapu, ketijü mhatho chükeba puotou kemo Khristamia zhorüli mhatho kemo chükeba thenumia thau nu pukeshü, puo nupfu morei puo kekru rüguokecü la sacrificial love hakoha bakecü la, hakoha chükecü zo le idi nu, thenumia kekrü mokecü sidi pu pezha philakecü, mia kro puoe keyie keyo zo vo di sidi pu lakecü, feminist gospel nu hamhie di ketijü zhapu hakecü kro puorei ba. Uko dieliekeviu sikelie tei hanu, puotou kemo kro puo sa pie u kelhou nu shü, u mhale nu shü mu u kepele nu shü we liro, hamhie di uthuo u chatha kekrüwaliekevi mu mia chatha kekrüwakezha ketijü zhapu yopuo kenie kepushü. Niepuu ze kerüchü morosuote, Niepuu ze kepero ba morosuote, ketho si tuolie di nu u zha u meseu u pethokeshü chüzhü morosuokecü la, siro bahurei u kezeko, mia kro puo kitiekinu cie pa di nu, Niepuu lie chü, Niepuu zhapu chüzhü, dieliekevi hau se di kezazhü, uko bu rei mhara puo nu rei kethera za mo, mhara puo nu rei ketho va jowa mo di zhapu chülieketuo la, uko la cha se morosuota zo we. Efesako leshü phrüshü liro, Efesako leshü nu liro, kevie pie kezhü puo themia bu sikelie hauha rei pie puotsayie puo chü lakecü rei ngulietuo. Mu kevie pie kezhü hakoha liro, voketa tei puo nu themia sitsi si tsolie mo, derei tsie we themia sitsi si tsoliete, ketho kedipuo shi puotsa puo la sitsi tsoliete kecü süse di pukezha ngulietuo. Korinthmiako kenieu thuthe 11 khuso 5 mu 6 nu meho liro, Paul rei puothuo puo se puo mhasi nyikecümia puo idi pukeshü ngulietuo. Derei puo, a mhasi nyi zo iba chakhrie puoe pusakecü nu liro, hakoha pete Kepenuopfü kinunu vor zo le. Kepenuopfü thuo kesikele pie a tsükeshü zo le. A bu mhale phraliekevi mu ketho le tuoliekevi Kepenuopfü thuo khashü zo le idi süse di zhapu chü lakecü ngulietuo. Die hakoha pukeshü liro, Paul we a cie we mha kesimia puo te, a cie we mhatsa mhalako le phraliete kecü, puothuo puo zhapu chü puo zayie pie sieketuo la hakoha pu mo. Derei Paul we kiüdi die hakoha pushü ga liro, puo die hakoha pukeshü liro, tsie we puo zhapu dieko pukeshüko Kepenuopfü ki vor mu lielie sü ho kecü nu le sü se di nu pushü. A pukebako kethota zo mu hakoha lielie sü ho. Puothuo puo zayieu pie sieketuo la mo, derei Niepuu kinu vorkecü, hakoha pie u vie chülie zhülie kecü, nu le sü nyikecü la die hamhiekecü pushü. Ketholeshü Keweu nu, puketuoko, pupie kezhüko, hakoha puo ma jüte sikecü nunu mo, derei uko cie melie kepu bayakezha dieu mhie di nu. Ketholeshü Keweu nu we mhakhrü puo, kethou khrü puo kemhie di themia chatha khruohi vor zo. Mu vor di Ketholeshü Kesau nu, Jisu Khrista geinu themia bu silo tsoliekevi, sitsi si tsoliekevi, bahurei Judamia mu Gentilemia puota zo le, kawe kerheta zo le kecü hauha si tuolieketuo pie pethakeshü Paul we puo nounyü di hau die hako hanu Efesako leshü nunu thushü. Voketa tei puo nue Gentilemiako strangers, u siko mo, cie melie u ze keperoya mokecü themia kro puo chü. Derei tsie we uko rei Khrista peleliete mu tsie we siezedzüriete uko pete mu Paul we die hauha puo nounyü di nu, se di puo zha puo mese chü di nu, puo pethokeshüu liro Judamia ki rei zo chakhrie Gentilemia ki zhapu chüketuo la, puoe puo nounyü di puo mese hau nu puo rhie chüshü. Puoe pukeshü die puo, kemesako donu kecüthou idi puothuo puo se sikecü puorei pushü. Die hauha liro ketherakecü morei kerüsuo bakecü die puo mo. Derei puo kiüdi Paul we puothuo puo se kemesako donu kecüthou idi puothuo puo se sirei ga liro, Thedze leshü, Ketholeshü tsa va chayakezhamia pukeshü liro, kehou chü rei kepele nu metsü parlieketamia puoe Jisu Khrista puo la chükeshü, Kepenuopfü thejako si tuolieketamia puoe die hauha puta zotuo le ikecü Ketholeshü tsa va chayakezhakoe pushü. Paul diepu kemesako donu ketha chüthou idi pu bakecü, Paul we Niepuu kekhrie thejako, ketsikeviko siliete mu methawate. Sikecü la puoe a tha chülie kecü puo sü, puo kevi kekuo puorei tuo mo zo kecü puo sü silie di, kemesako donu ketha chüthouta kecü puo thuo puo se si. Die hau pukeshü liro puo se vo di kekreimia puo ze kemedzü la di sü pu ba mo. Morei puoe voketa tei puo nu Saul idi puo kieyakezha ki, kepelemiako pechü penyü tuo kecü ki rüdikelie hauha le di nu, puoe kethachümia puo le kecü sü pu ba mo. Derei die hauha pu partakecü liro, Kepenuopfü kekhrie ketsikeviko metha sikelie la, themia thachülie, a thachülie ha kecü sü si di nu puoe die hauha pushü. Korinthmiako kenieu thuthe 12 khuso 11 nu mehoshü liro, nieko mia kro puo se apostle kevitho kezhako ki a thachükuo mo zo idi, kekreimia ze kemedzü tuo liro a rei thachüta mo zo le idi süsü pu ba. Derei se kekreimia ze kemedzü la di puoe puo dze a kethachümia puo kecü pu ba mo. Derei Kepenuopfü kekhrie ketsikeviko ngu metha di nu puo thachüta kecü süsü phrashü. Paul liro sidi puo thachüko si derei puo pethokeshü nu, Gentilemiako ki zhapu chücie di pethokeshü nu puoe puo rhie chü, puo zha puo meseu chüshü. Mu puo kediemia puo chü batakecü ki zo shierei, puoe si tuota zo. Kepele kro we puo kediemia puo chü bakecü hanu, leshü di nu, sishü di nu, uko nu thachüta tuo kecü puo süsü si. Derei puoe leshü thupie Efesako tsükecü ki, kediemia puo chü batakecü ki zo shierei puoe thukeshü nu, hakoha nieko zayie la zo le kecü thupie uko tsü di, uko chü kethepfu mu uko nu thupeluoshü. Dieliekevi kelakelie dze hau pie mia puo petso lakeshü, Paul we puo zha puo meseta zo kecü hauha silie di thehie chü. Uko pete rei dieliekevi hau pie uko vie chülie, mu pie kekreimia puo petso lakecü, mu kekreimia puo ki zhapu chü lakecü, uko zha uko mesekecü süsü si. Kechüki nu vokezha ki, morei mia puo thachü mezhie di nu, hoki puo u kemerü dzü batakezhako ze kese di nu, u ze kecha chütuo di kepekrokecü ki, mha puo uko ketso meya, no Jisu Khrista pele ba zo mo, no Jisu Khrista n kelakelieu kecü pele ba zo mo idi, uko ze kecha chüketuo ki, mu u ze kecha chükelie shierei hoki puo, sidi u ketso la di, u kepele hauha mvü kemetishüketuo la ketsoya. Uko ze kepekrokecü ki sidi, uko ze zhapu tei hamhie kecü kro puo pebalieya. Mia huo, u kepele metsü mo tuo di nu, hamhie kecü kro puo nunu rei metsükuolie nhie kecü rei pele. Mu mia huo zokecü metsü ba zo, si tuo bata zo, pele tuo bata zo idi u pfhekho lakecü rei ze sikecü rei ze kepekroya. Hakoha sishü di u neithor mu u nou methor. Mia huo voketa tei puo nu Jisu Khrista u kelakelieu kecü si tuoliete, pele tuoliete, mu sü theze pfü di vor puotei thela ketso silie. Mia huo phier di puotie nunu, kesia kejü ze kesetaketuo tie kinu, kitie kinu lievi, kechü kinu lievi, vo di u ze kesekecü puo nunu, u kepele hauha ketso kemia lalie, chü kesa lalie di nu, Niepuu Jisu Khrista pelekecü nu, thepfu lalie di nu, kijü ze kekhotakecü hurei nyi. Hakoha, zhapu hakoha, ze kese di u neithor, u nou methor, Niepuu thezieya. Themia kelhou nu, kepele kelhou hauha sedekelie, puotei kekra, teicie kekra parte, mia huo zokecü we, last minute, phie di puotei kinu, Khrista pie u kelakelieu chülie di nu, Niepuu dzie nu rüliketa hurei nyi. Ketholeshü nu mehoshütuo liro kerügumia puorei sümhie. Jisu Khrista ze gu pie zakezha ki, puoe Khrista za kielie mu Jisue puo ki pukecü, thie vi nu no a ze kerüchü nu batatuo ho idi nu puo ki pushü di, kerügu hau zo shierei sünhie nu teigei kedi nu leliete. Puo dze leshütuo liro kekra thu mo, derei uko mhapuo leliekevi puo sü, puo voketa teiko nu dieliekevi hau si mote, voketa teiko nu ketholeshü nu thezhoko thupie keba hako se di zhapu chütuoya mo mo sikecü themia puo, puo kelhou kevi puo lhoutuoya nhie kecü rei le zolie mo, kekreilamonyü puoe kerügumia puo kecü la. Derei puo, puo se tie, kesia ze kesetaketuo tie tuo kinu, kelakelie pie puo vie chülie. Uko tsie keze kepekro keba hakoha, uko pete rei voketa tei puo nu, Jisu Khrista se u kelakelieu di pele mu phrakeliemia. Mu hamia hamhiekecü mia huo hamhiekecü huorei leya mo kisi. Vi thedze chükecü siedze puo u vieta liro, kiüdi u bu kijü hanu lhou sa ba shi ikecü rei le baya mo kisi. Siedze puo uko viete, mu kijü hanu lhou bakecü la di nu, uko sorho kechülieketuo ba mo zo. Kijü hanu kelhou lhou bakecü la di nu, we perfect parlieketuo, vi mimilieketuo, sikecü ba mo zo. Sikecü monyü medo kephi ze kese di nu, thachü mezhiekecü, dzütsopfü, mu kechükenyü ze kese di nu, mha kerekro puorei sa ze kese vo die. Sikecü la kiüdi Kepenuopfü chü kemesalieketako, puo za kielieketako, puo kepele kelhou nu vorlieketako, kerüchü nu lerei kevi, chau nyitakecüko kiüdi zelie mote si, kiüdi hakoha bu kijü nu ba sa shikecü mia huo u ketsoya mecie. Hakoha ketsokecü kelakeshü kezhütho nu liro, thie uko bu kelakelie pie u vie chüliete, siedze puo nyite, teigei kedi nu cie volie vite. Derei uko bu zha puo kenie, thekhrü puo kenie, teicie se die lhou sa voketuo, Kepenuopfü puo mharha nyite, mu sü kikecü puo la ga. Uko bu sikelieu, pelekelieu, ngukelieu se di puo zhapu chü morosuotakecü la. U pethokeshü chüshü morosuotakecü la. Uko pete, uko zha, uko mese puo nyi, mu uko mese hanu, uko bu sü chüshü morokesuo la. Tsie siata rei teigei votatuo bakecü puo nu zo shierei, zha huoyo sa, thekhrü huoyo sa, teicie huoyo sa pie, u kelhou bashü. Zhapu chüyakezhamia puo, pukecü hamhie. Khristamia puoe ketholeshü nu pethokeshü kemhie, mecie puo kemhie, kezie puo kemhie di lhou ba mo we tsüsie, kijüu we kedi thede zi pfü ba di shi, zi bata di shi, kidepuorei zi bata di shi, mu kidepuorei cie bata di shi, rotten bata di shikecü süse di zhapu chüshü. Mecie kemhie, kezie puo kemhie, Khristamia puoe lhoukeshü geinu, kijüu zie parlieya, lhe parlieya, mu Khristamia puoe hadi lhouzhüliekecü süse di zhapu chükeshü ngulie. Sükemhie pethakeshüu we uko ki pukeshüu liro, mha kezha chüshücie kecü pie uko chatha mo. Mha kerükrie puo nu thalie di nu Niepuu zhapu chücie kecü pie uko tarho mo. Derei pethakeshüu uko pethakeshü, uko tarhokeshüu liro, no chüliekeviu nu no chüshücie, puotei kevi cie ngukelieu se di zhapu chüshücie, n kebau se di zhapu chüshücie ikecü pie uko tarhoshü. Uko themia kekra, uko pethokeshü mhatho liro, ketse kethu nu vocie kecüu mote. Mia krau zokecü pie cie haki ha, cie mu haki ha. U pethokeshü mhatho liro sü. Mia kro puo zokecü we pethokeshü liro ketse kethu nu uko bu vo di zhapu chükecü. Derei uko mia krau zokecü we haki ha, cie, u kebau se di zhapu chükecü hau pie uko pethoshü. Mu a rei si ba, no rei si ba, a kebayo se di, n kebayo se di, Niepuu zhapu chülie vi ba zokecü süsü si phre ba. Mia huo, mhanyi liro sükinu Niepuu zhapu chütuo. Morei u mhasi sü rülelie liro sükinu zhapu chütuo. Morei u tha kevi puo nu parlie liro sükinu zhapu chütuo ikecü rei le baya. Derei u theja kekrei phre. Mhanu kesikele nyi di zhapu chüketuo pie n pethoshü mu no sü se di zhapu chülie ba ro vithor. Kinyi theja pie n tsü di no sü se di zhapu chülie ba ro Niepuu pezie. Derei uko pethokeshü liro hoki puo, we mengu kebau, ra kebau mo di kekreiu rei taya, sikecü la Niepuu ze kepero, Niepuu ze kenou si di nu, Niepuu ze kemevi di nu, thie Niepuu mharhüu silie mu cie u kebau se di zhapu chükecü u meseta zo. Mia huo, tsali nunu Niepuu zhapu chünyü sekecü ba. Mia huo Niepuu die se di kezha nyükecü huo ba. Mia huo doctor chü di nu Niepuu zhapu chünyükecü huo ba. Mia huo engineer chü di siro, mia huo theli the chü di nu, u mhatho chü di nu Niepuu zhapu chünyükecü huo ba. U kemengu ha vor di u pethokeshü ze kekhete we liro, sü thehie chü morosuo. Hauha ze kekhe mo we liro, we Niepuu gei jata mo di, cie u dzie nu kebau, pie u vie chü kebau se di u rhie chü di Niepuu zhapu chü morosuote. Kepu shi pute derei pethakeshü, uko tarhokeshü liro, nieko mha kezha chüshücie kecü pie uko tarho mo. Derei n kebau se di Niepuu zhapu chücie. Cie puotei ngukelieu hanu no se di zhapu chüliecie. Kekreilamonyü puotei vortie, Sheol nu vota zhü shie, kesie kejü ze keseta zhü shie, kaha kerhei thesü hau u gei ba mota zhü shie, zhapu tei hakoha kesikele mhasi mhale hakoha puotsa jüte. Sikecü la no cie se kebau ngukelieu se di zhapu chüliecie kecü pie uko chathashü. Üsie Niepuu zhapu chükecü ki mia huo, kengu mhathoko nu Niepuu zhapu chükecü u neiya, mu sü kekrükecü pu ba mo. Derei kengu mhathoko rübei huote we liro sü zhapu mhatho süko tsa mere thorte. Mere thorta zotuo. Kengu mhatho, themia kengu mhathoko rübei, süko nu rübei, zhapu mhatho chütuo we liro sü mere thorte. Mhakesimia pukecü, the real meaning of humility. Thenou rünuokecü ketho sü kedipuo ga liro, ngukecü rei, ngukemo rei, mhatho hakoha, themia mhi ngu mu themia ngukemo mhatho hakoha chükecü nu shierei thehie chüyakezhamia. That is the real meaning of humility, idi nu sürei pukecü rei ngulie. Uko kengu mhatho, themia kengu mhathoko nu rei thehie chü morosuo. Ngukemo mhathoko nu rei thehie chü morosuote, pie u vie chükelie, pie u theja chükelie hauha se di. Mu kijü nu kelhou ki, mhakipuo nunu rei we mha kevi chükeshü hakoha ngu motakecü huorei nyi mecie. Themia si motakecü huorei nyi mecie. Derei khunhie puo vo Niepuu mhodzü nu thakelie nhie, dinya kecükecü nhie, u nie kecükecü nhie, kehou chü rei, u zhakhra pie u tsüketuo nhie hakoha pete situo. Thenou rünuo kethoyakezhamia, kengu mhatho rei chüya, ngukemo mhatho rei chüya. Thie kepelemia puoe, u pethokeshü mhatho hau nu, kengu mhatho kro puorei nyi, ngukemo mhatho kro puorei nyi, hanu thehie chükhie. Süsie kekrei puo la liro, themia kijü nu lhoukecü ki, hoki puo kechachie lhou batuo kecü, hoki puo kijü hanu kechachie lhou ba lholiekecü, hauha rükra motaya mo kisi ikecü rei le. Kijü nu kelhoue puotei kejüyo puo zo, puotei doyo puo zo. Derei themia hoki puo morei hoki puo, kijü nu kechachie lhou baketuo kemhie, hoki puo morei hoki puo, kijü nu puotei doyo puo zoliekecü hauha rükra mota di nu, chükezhüko chü mota, kelalieta, kenounyülie motakecü tei rei nyi. A kelhou nu rei kemhie, n kelhou nu rei kemhie, hamhiekecü se jüwata mecie. Mhakesimia puo pukecü, themia ha perfect weakness. Themia sü perfect weakness. Thachü tsi tuokecü puo zo, puo kekuo, puo kemerü sü Kepenuopfü ki nunu rübei vorkecü zo. Derei themia, puo theja hakoha rükra rei mota di nu, Niepuu la nunu zo le, Niepuu theja la nunu zo le kecü rükra rei mota di nu, puo thuo puo thejau se di puo theguo chü, yavi nie chü, mia la le motakecü, mu puo pethokeshü mhathoko chü mo bataya le idi nu, zhapu chükecü rei ngulie. Uko puotei kevi puo vor uko tso phre zo. Puo theja, Kepenuopfü theja vor uko tso phre zo, mu hakoha nu u zha u mese puo nyi phrekecü, a rei si ba, no rei si ba, hakoha nu kelaliewa hie khie. The Great Commission idi puya, dieliekeviu se di kezakecü. Kijüu puo kie puo pfüko nu dieliekeviu se di kezashücie idi pie kepele kro peseshüte. Nhü pukeshü kemhie kiekelie mhatho hanu, pethokeshü mhatho hanu, ketse kethu nu voketuo hako zokecü we, mia kro puo bu Niepuu pfhe khokecü nu, kenou rükrülie di Niepuu pfhe kholie di nu tuoshü. Uko mia krau zokecü we, tuo pa mo, ketse kethu nu vo mo, derei haki ha ba di nu, Niepuu rüsuo, Niepuu zhapu chü, mu tuo pakeshüko rüguo meza lakecü pie uko mese chüzhü. Ketse kethu nu tuo pa mota rei, Ketholeshü nu mehoshü liro, pethokeshü mhatho kekra ba. Dieliekevi zakecü rübei zo kemo pethokeshü mhatho kekra ba. Thela nu, kejütho nu, mhatsa kenie se puo kepushütuo. Kepenuopfü tei kijü chükeshü ki, puo khunuo pera nha siboko chüshü, mu themia chüshü. Mu themia chükeshü ki pie themia pesekeshü. Adam mu Iv unie pesekeshü liro, Kepenuopfü dzie mhatho hakoha rüguocie, mezashücie kecü pie unie peseshü, themia peseshü. U pethokeshü mhatho-u hageinu ngukelieu liro, Kepenuopfü dzie mhathoko rüguo meza lakecü. Themia, mia kekra mhatho hanu, thetho chü di nu Kepenuopfü dzie mhatho hakoha rüguo, u pethokeshü hako nu dietho di nu thehie chüzhü. Derei themia kekra puo pethokeshü mhatho hanu kelalie. Sikecü monyü, rüguokecü monyü, peka lakecü, se di puothuo puo kinyi pfhü lakecü, themia kekra sidi lhouzhü. Kepenuopfü pie pethokeshü mhatho-u ze ketherü tuo di lhou lakezhü teinyi nyite. Thenumia chüshü, thepfumia chüshü, thepfumia bu kikru tsüu chücie idi pethoshü. Thepfumia kekra kikru tsüu chükecü nu u zha vi ba zo. Derei thepfumia kekra kikru tsüu chükecü nu pethokeshü mhatho hauha chülie mote. Puo bu kikru tsüu chü di kikru rüguocie, kikru chathacie kecü sü pie puo peseshü. Derei thepfumia kekra puo lalie nyite, kelaliete, thepfulie mote. Puo mhatho mhachüko nu kelaliete, kenunyülie mote. Sidi kikru va pfhükecü rei chülie mo. Puo kinumia, puo nupfünuoko, puo kimiapfü, puo nuonuoko meza rüguokecü, chathakecü, puo zha jütakecü puo chü di nu lhoukezhü tei rei nyi, lhouzhüte. Thepfumia kekra rei u zha u mese, puo pethokeshü mhatho ha chülie mokecü tei nyi. Mu süpfü la di nu thenumia bu par di, thepfumia thau rei pfü la morokesuo. Kikru tsüu chü di nu mhatho mhachü kro puo chü la morokesuo tei rei nyi. Thepfumia lalie la thenumia bu rei hai di nu laca puo kemezhie ba zo, derei laca puo, puo pethokeshü mota di, kekrei puo chü lakecü la, keperokecü hauha bie ketha chü lawakecü tei rei nyite. Sietsenu Kepenuopfü kimhie di thenumia pethoshü ga, thenumia bu thepfumia kekhruohiu chüketuo la pethoshü. Mu thepfumia puo zha puo meseu chülie ba rei, chülie mota rei thenumia, thepfumia kekhruohiu chü mota di nu, kikru tsüu morei puo tsüu chütuo parketa nhie relationship keperokecü hauha kekrütaya. Thenumia rei puo pethokeshü mhatho mo di kekrei puo chüte we liro, sü Kepenuopfü mharhü bie kelaliewate, bie ketha chüwate. U pethokeshü puo nyi phre mu sü chülie liro, Niepuue hairo vikecü puo pie themia chathashü mu sü chükelie geinu, Niepuu theja nu lhou pevi lhoukecü, kikru rei do keperokecüko nu rei khrükhrie kuolieya. Thepfumia puo meseu chülie moketa geinu thenumia bu par di mhatho süko rei chü morosuotaya. Derei Ketholeshü pukeshü liro, mhatho sü chü hiecie si ba mo, derei thepfumia kekhruohi chücie, thepfumia khruohi pie puo bu sü mhatho chü laliecie kecü sütsü teiki nu pu pekra. Sikecü la thenumia kekhruohi pfü puo chükecü hau zie pate we liro, relationship keperokecü hauha thachütaya. Mia nuonuoko bu rei u krünuo die zelie, u krünuo rhuliecie di pethoshü. Uko mia nuonuo kechüko mhapuo silie morosuo. U puonuo, u zuonuo puorei vitsi mo zo. There is no perfect father and mother, sü silie morosuo. Mu u bu nu u krünuo, u puonuo, u zuonuo rhuliecie, die zeliecie kecü pukeshü hau. Mha kesuo nu uko die zecie kecü pu ba mo. Mu uko chü kekrükeba tei tsolie moketa hako ngu rei ngukemo kemhietacie sünunu pu ba mo. Derei u krü rhu die zeliecie kecü hauha liro, mia nuonuoko mhatho, pethokeshü mhatho liro, u bu nu u krünuoko thachü, chütei chütsoliekemoko, kephouma mhathoko, pu hu laketuo, sü pie u peseshü mo zo. Mia huo u krünuo thachü, morei u krünuo kephouma mhathoko pu di nu, u khie puketuo la süko pu hu tuotakezha rei nyi. Sü pie uko mia nuonuo kechüko peseshü mo zo. U bu nu, u puonuo, u zuonuo rhuliecie, idi uko ki pushü. Mia nuonuo kechüko, uko kepushü pute derei, there is no perfect father and mother sü silie, Niepuu pfhü vorlie, kejo vakecü pie uko zho chü di lhoukecü mese. Ketholeshü nu mehoshü liro, hakoha rübei zo kemo. Dieliekeviu zacie kecü rübei zo kemo, mu tsie pukeshü hakoha rübei zo kemo. Pethokeshü mhatho kekra ba sa we. Mia huo la mhakro puo nu meyiekuo tuo, mia huo la kekrei puo meyiekuo latuo. Derei uko, Ketholeshü phrüyakezhamiako, kepelemiako, thie Khristamia puo kimhie di lhouzhü shi, kikecü puo pie u pethoshü shikecü, mha kro puo nu mu kro puo nu si phretakecümia phre. Niepuu bu uko khrohishü, uko khruohishü di nu thie, u pethokeshü mhatho hako nu, u rhie chü, puotei kevi sü ciki ha zote, chüliekevi sü ciki ha zo, mha puotei kekrei puo pfhe la ba mo di nu, cie chülie morosuokecü pie, u zha u mese chü di nu, Niepuu zhapu chükeliemia chü phrecie, Niepuu bu japie pete tsücie. Pastor, n pezie we, Niepuu ketho kerhei die se, Khrista kehou chü penyishü, Khrista kehou bu nu, Niepuu dieko geinu theja ngukelie la. Thekha tsali khu 23, tsali khu 23, tsali krütanie bu la share, uko ta lashütuo. A Niepuu Jisu kevi a ngo thor zo, puo a kelakelieu zo. Puo tsie krie geinu a ruopfüyaliete, rüdi kezhü zhü prei mote. Puo tsie krie geinu a ruopfüyaliete, puo khrüti nie rei yalieya. Puo kekhrie kesu nunu a yaliete, puo dzie chapie a yaliete. Puo dzie chapie a yaliete. A Niepuu Jisu kevi a ngo thor zo, a mezhieko puo thuo sete. Puo a mengu ze tuote, a rüdi lho, puo a chü pekuo sashüya. Puo tsie krie geinu a ruopfü yaliete, puo khrüti nie rei yalieya. liete. Phrühoulie kelho theja a chüshüya, kenei rupie a chüshü. A nei phalho di a kelilie vite, a rhakelieu a viete. Puo chie khrie geinu a ruopfü yaliete, puo krütei nie rei yalieya. Puo kekhrie kesu nunu a yaliete, puo dzie chapie a yaliete. Puo dzie chapie a yaliete. Puo kemiatho pfhe nei se a huelie di, kimhu gei puo ze kese. Puo a ngumezhie tsishüwaketa la, vo teigei mia ze pesietuo. Puo chie khrie geinu a ruopfü yaliete, puo krütei nie rei yalieya. Puo kekhrie kesu nunu a yaliete, puo dzie chapie a yaliete. Dzie chapie a yaliete. Ki ketsokeshü, Enoli Keneihienuo Tsikhanuo, Enoli Menuosenuo Tsikha. Mhatho pie nie pelekeshü nu, sier haki Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie, siro ler di nie ba nu ba di zhapu chükeshü pete rei pezie we. Thela nu uko pete keze di mechü kecha chütuo, mechü kecha teiki Niepuu die u rüchükeshü, u nounyü kekrei huo baliro se di Niepuu ki kecha chülie sidi pete keze mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n tsheya. No puotei kevi, bavüdo kevi, teiso kesa pie hieko kelhou nu shüshü. Hieko bu la vor di, tsiedo keze kodi chü di, n rüsuo n zhapu chükelie la kethezie pie n tsüya. Kepelemia kekrothoyakecü, hieko bu theja hako se di Niepuu huoniehuo chü penyi, n ketho kerhei dieko, Niepuu ketshe tsaliko geinu, n theja ngukelie hako la kethezie pie n tsüya. Theja ngukelie hako se di Niepuu, hieko mhatho mhachü kekreikecü chü la votuo, no hieko khrüshü, hieko khruohishü. Tsiedo hieko pastor geinu Niepuu, n ketho kerhei die se di hieko ze kezakeshü hako, hieko bu kerünyümia chü di kekamia chüta hie, derei hieko bu chü zekeliemia chü di, cha hieko tse nu no hieko pethokeshü, hieko ketsekeshü, lietho hau chü tsipie n zhapu chüliekevi, no kekhro kekuo theja pie, hieko mia puopuo kecü tsüshücie, a Niepuu. Bavüdo tei hau la kethezie pie n tsüya we. Tei pesotho gei keba hieko Niepuu, n thejako la kethezie pie n tsüya. Nuonuoko bu Nuou Jisu Khrista pelelie mu Niepuu, ngukemezhie kelakelie theja pie puo vie chü. Siro Niepuu, pethokeshü mhathoko rükra kesa la di Niepuu, tsiedo n kerüsuo nu kepekrokelie la n pezie we. A Niepuu hieko n kekhruo se mo liro, no hieko chü pekuoshü motuo liro, no hieko chathashü motuo liro a Niepuu, hieko, no pie hieko pethokeshü süko, Niepuu chütuokelie ba mo, chü rei lie si motatuo, sikecü la Niepuu no mhasi pie n nuoko chü penyi sashü. Hieko bu Niepuu n za kie, n Ruopfü bu hieko chatha di Niepuu, pethokeshü mhathoko Niepuu kelaliewa mo di, chütei chütso, hie kelhou ha chü kezivi, hie kekhriemiako chü penyi mu, n za bu zapuzayie chülieketuo la no n theja pie n nuoko tsoshükelie chücie di, kethezie pie n tsü n ki kekhruo cha di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.